Ka vun ngai rangmang tawn. I saupi tuhlan ah a luan ciami kum hnih tluk ah sa kan tlaih lo bu le thil zei chim rel khawhmi kan neih lo bu ah ka i rianṭuantu upa te nih siaherhnak nganpi he an rak ka sawm ve tawn i voi hnih thum rong in mipi he kan lungsiaherh tete biaruahnak zong caan kan rak ngei ve tawn. A lakkar ah keimah leikap tlamtlin lonak tampi ruang chambaunak ruangah ka hing ka chuak lang kho lo i hi bantuk in nizan ah bawi nih na vun dam deuh cang cu ka hin rong hna ah tlang kan au pi law a ti. A zeihmanh i khak lo tein ka dam phot le caan ṭha um ahcun tiah siseh thaizing nih damte kan thawh khawh le caan ṭha um ahcun ka ti khawh ka zuam ve lai nanmah hmanh nih caan nan ka pek nan ka tet ahcun ka lawm tuk ka hei ti i le chim rel khop nawn cu ka ngei lai lo. Mipi vialte an kan tlaih hna. Hi kum li kum nga chung kan lut cuahmah cangmi ramchung in ramleng in Chitleng tiah lamkip in mah le ti khawh tak cio in kan ba cio. A ba deuh a um lai, a ba chin zong a um lai, ba fawn zong a um lai. Nihin ni tiang ah biapi bikmi teinak kan hmuhmi tampi lakah chim awk hrelh awk a ṭha lomi cu nihin ni tiang ah kan lung a dongh lomi le kan thazaang zor lo tein kan kal khawhmi hi teinak kan hmuhmi nganpi pakhat a si ti zong kha ka hin vun nolh ṭhan vun chim ta ka duh. Cucaah cun dothlennak kan kan timi hi zeitik dah kan tei lai ti ahohmanh nih kan chim kho lo i zeitin dah a rawk lai timi ahohmanh nih kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw aho paoh nih kan lungthin ah kan seh chih a haumi tu cu hi kan dothlennak hi a dih dongh tiang a kalpitu ding cu kanmah kan si. Kanmah liang cungah hi rian hi a um. Kanmah nih kan ti kho ti lo kan ti paoh si ahcun cu dothlennak cu kan sungh ni a si i a dih dongh ni a si. Cun kan tei tiang kan kalpi hrimhrim lai kan ti si ahcun thaizing zong ah kan tei khawh i a hnu a ra laimi kum hra chung zong ah maw si khawh, kum zat chung zong ah si kho. Sihmanhsehlaw kan teinak kan i tinhmi kawltung kan phak teinak kan hmuh tiang lungdong lo tein khutsih in kan kal ding tu kha biapi bikmi si ko caah tuhlan i lungdong lo tein a cawlcangmi kan hawidawt vialte a ra laimi caan chungah kan lungsau rih ko seh timi le tutiang ah hin ruah ding tluk in aa pumpe kho deuh rih lomi chungkhar khuasaknak ruangah maw, miphun sining ah lung a pem rih lomi kan si ruangah maw, pakhatkhat ruangah a si kho. Hi hnu hmai le a ra laimi ah hin kan miphun le kan ram caah aho hlei rinhchan awk an um lo. US pa le Israel pa zong bochan awk an ṭha lo. Kanmah tein kan dir a hau, kan ban tha ṭhawn hau, kan keng tha ṭhawn hau. Kan thluak kan lung siseh, kan ngaihchiah siseh, kan thazaang siseh, bungh rih ko hna usih. Rianṭuan zia zong duhsah tein kan thiam chin hniahmah lai, raltuk zia zong kan thiam chin hniahmah lai. Tangka zong kha fanghra kan rak ngeih tawnmi kan vaivuanhmi kha vaivuan lo deuh tein le man ngei deuh tein a hman zia zong kan thiam chin thluahmah lai. Cuticun a fekfuan deuhmi le ral kan tuk pah zong in hi ral kan tei ahcun zei bantuk in dah kan i ṭhithruai lai timi kan miphun chungah zei bantuk lungrual lonak dah a um, zei hi dah kan thazaang dernak, zei hi dah kan thazaang ṭhawnnak timi zong kha hi harnak kan lam i kan kal pah cuahmah in hin experience an timi hmuhtonnak in lungfimnak he thil kan cawng pah cuahmah hna lai i nikhat khat ahcun a rau lomi caan chungah ka kan miphun nih vawleicung dang miphun dang hna nih an thluachuah an comi, mipi hna nih an i nuamhpimi, an i ṭhanchopimi zauk phung, a dikfelmi zauk phung, a tlamtlingmi zauk phung cu kan hmuh ve hrimhrim ko lai ti zong kha ka hin vun sawm le vun nolh ka duh i a dang siaherhmi chim awk tete kha cu ka lei in hin host tu lei in cu deuh kha deuh kha timi le mipi lei kap zong in bia lo ha bu in kan ser i hohmanh nih kha bakamnak cungah khan fek tein kan kal ve lo. Kan ka cheu lawng kan chiah, kan hrat cheu cu kanmah ca kan i chiah kha bantuk khin a um theo. Cun a donghnak ah a poi ngaingai mi thil pakhat cu zei si ti ahcun ramleng ummi kan supporter pawl, ramleng ummi kan supporter pawl nih a caan caan ahcun anmah duhning lawng in kal seh timi a kan duhmi an um. Ramchung i hruaitu pawl kha hruaitu ding zongah anmah nih an break khawh hngami, anmah nih an control khawh hnga deuhmi pawl lawnglawng kha hruaitu chuahter ding idea. Hruaitu paoh kha anmah nih brainwash tuah idea. Cun khi khatlei Zophei lei Zophei cheu cu kaan nih hlan nih kan mah le mah an nem bik ah Thantlang supporter le Hakha supporter zong lung i khah lo mu. CNF ca fan a kawlmi le CDF Hakha ca fan a kawlmi zong lung i khah lo i artainak i soiselnak kha nannih cu hi kan zun kan zun khawhnak hnga kan ek kan ek khawhnak hnga cu nanmah nan si cu kan kut ah rawl tu awk a um ding cu nanmah nanmah khan si tikah meithal kuan zong nanmah nan si tikah zeihmanh kan in hna lo nan ti zong ah tangka thawhtu nan si tangka kan petu mipi tangka kan kholh piaktu hruaitu nan si tikah bia ka khat ka hnih nan chimmi kha kan khi tuah hrimhrim u tuah hlah u tiah dengteo in nan chim lo zongah nan duhnak nan duh lonak kha a thluamthlam nan langhter mi hmanh nih khin influence tam tuah kan tuah cang. Hihi kan supporter pawl duhmi a si i kan tuah lo ahcun kan budget a zor lai. Hihi kan supporter pawl duh lomi a si i kan tuah ahcun kan lam a pit lai. Kan i hngalh dih cu. Cu tikah a caan caan ahcun kan duh lo bu tein nan duhnak kan zul i a caan caan ahcun kan duh cukmak bu in nan duh lomi thil a si ruangah kan i sum. Cu nih cun kan rianṭuannak a tampi a kan phih khan a kan phih khar. Cucaah cun ramleng i phaisa a thawhtu le phaisa thawhnak phaisa a chuah khawhnak hnga ding caah rianṭuantu hruaitu pawl hi ramchung ah kan i funtom khawhnak hnga ding lungrualnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah hin nan biapi tuk hringhran ti kha donghnak ah chim ka duh tampi ka lawm. Lakar ka hei ti ko usulaw atu ka hriamtlai pawl kan lakar ah lung i rual lonak bantuk deuh tete a hung chuahmi le hriamtlai phu kan tammi hi ka hmuh ve ning ahhin keimah ka hmuh ning timi zawn ahhin kei hi phungmen tein Kawlram ah history kanmah kan ram tuanbia deuh kha university ka kainak ahhin ka lakmi subject a si caah tamai lei kong hi tlawmpal vun chim ka duh i 1940 le kum sarih thawk in Kawlram ahcun Karen in ralthawhnak a um i kan hung kal i atu in kan thok kan chim si ahcun Karen hna cu kumza ti awk an si cang i vawleicung ah a hla bikmi ramchung buainak civil war a tongmi ram ah nihin ni tiang ah kan um hi kan dong kho lo. 1960 hrawng ah kannih Laimi zong hriam kan rak tlai. Asinain kanmah chung lila ah lung i khah lonak le i leirawinak a rak um ruangah kan rak dir kho hna lo. Cuticun pengtlang hei ti hrawnghrang ah khan kan rak i vel i kan rak tla. Hai chim duhmi cu zei ruang ah dah kan hriamtlaihnak phu kan pale nih an rak kan hruai ko mi fimfim Kawlrampi huap zong in vawleicung pi huap zong in mizate rak ruahmi Pu Hrang Nawl te hna mi Salian Zam te hna a phunphun khi kan pale tuanbia chungah kan hngalh ko hna nain cu tluk mifim kan rak ngeih ko mi hna nih zei ruang ah dah kan miphunpi rak kan hruai khawh lo kan dothlennak he rak nun khawh lo ti kan ruah kan zoh ṭhan lengmang tikah khin thil tampi rak mipi nih kan cawn awk ṭha ko ti kan ruahmi cu kan lungput kha kan miphunpi timi lungput khin khua kan rak cuan kho lo ngai. Kanmah pengtlang ca, kanmah Khrihfabu ca, kanmah hi ruahnak aa khatmi timrang in cun interest group ca tiang lawng hi khua kan ruat cio i kan ruahnak le kan duhnak aa khat lomi kan hawipa kha zeitindah a duhnak zong kan zulh ve lai i kan duhnak zong hi a zulh khawh ve nak kha zei bantuk in dah hi pa hi a thluak lung kan tlaih khawh lai, bia kan ruah khawh lai, a thinlung kan lak khawh lai timi lei kap ah khin mi a teimi hruaitu kan rak chambau deuh ngai rua ti ka ruat. I cuticun khi kanmah le kan bing cio in khin kan kal tikah kan ṭhawng kho lo. I cucu Kawlram ah Mirang bia in cun divide and rule policy timi kha Kawl cozah nih aa tlaih tuk. A theih tuk laimi cu Khrihfa kan si i Khrihfa kan sinak ah khan zoh usih law RC le Baptist zong kan lung kan lung ah khat lo. UPC le Gospel zong kan lung ah khat lo, an lung ah khat lo. AG kan ti, hoi Sabbath kan ti. Cun bu dang tete khi The Rock chan on The Rock te hna ti bantuk Baptist hmanh ah khin Baptist a sit le a tuh phun deuh. Association le association dang zong an lung ah khat hui lo. Convention le convention zong khi pawl khi Kawl pawl nih a kan hmuh khawh tuk. Cun kan ṭhancho lo, kan ṭhancho lo tikah ṭhanchonak kha a rak kan pek zangzang i a khatlei ah ti le rawl tlawmpal a kan pek, khatlei ah lam le sul tlawmpal a kan pek, a kan cuhter i development project budget pawl kha a ṭha tein amah nih research survey tuah i a herhnak hmun ah chiah ding a simi kha a kan nawnnawk i cuticun lung tlang pakhat le pakhat kha lung i rual lo lak in an kan tuah. Khatlei pa nih vuncicheu a ṭuan ah khatlei pawl kan zai, khatlei pa nih hluttaw ṭha a ṭuan ah khatlei pawl kan zai ti bantuk in khin kanmah pengtlang ca lawnglawng khua kan ruat cio i cu nih cun Nihin ah local defense pawl kan hung dir tik zongah cu kan lungput cu kan thlau kho lo tiah ka ruah. Cucu Kawl nih rap a kan chiah tiah kan hngalh kan hngalh cio ko ti khi ka ruat. Bia an chim tikah hin an telh pah cio ko. Asinain keimah hi sehlaw ka dir i kan pal kan tlangkal tak in kan miphunpi ṭhithruainak ah thazaang ka chuah tuah ti i hun dir aa timmi, hun dir a ngamhmi le a hung dirmi nihin tiang hi kan chuak lo ti khawh si. Kan peng le kan tlang hrawnghrang i minung pakua pahra nih zitmuai i hawihna in cun mah le vawlei te ah a lu ban si kha kan i ritpi, kan i za. Comfort zone in kan chuak kho lo. Nihin ni ah 1021 in atu 1025 tiang myone dang silole peng dang hrawnghrang ah sitku kal dah ti lo mah le pengtlang chungah ral nih rak nam bal rih lomi pengtlang zong kan um ko hna cu. Ka hei ti duhmi cu khakha ka chim tikah kha hna pawl kha ka nek hna nak si loin kan tonmi level kha aa dang cio. I nihin ni ah hin CDF tampi kan i zoh si ahcun kan pengtlang te kha vun hrawk usih law kan miphunpi fundak caah hin khuakhang tuah usih tiah vun ti usih law a can vun chuak seh law ahodah a hrawk hmasa bik ngam lai? Ahohmanh nih hrawh kan duh lai lo kan bu kan kaltak siang cio lo. Cucu kan ṭhutdan rang ah maw si asiloah keimah cu ka hrawh zangzang lai nain a dang he an hrawk lai lo i keimah tu an ka deuh te hnga ti phun khat le khat i zumh lonak ruang ah dah si. Cu buai cu bia kan ruah tikah hidden agenda kan ngei cio peng. Hihi va cang kho te sual hlah seh law timi khuaruah cianak he bia kan i ruah. Zakhat ah zakhat kan i zum kho lo. Kan hi bak hi kan dirhmun si i midang an pil dih zongah midang nih an kan kirtak dih zongah kannih cu hi lam hi kan zawh ko lai tiah aa pumpe ngammi aa phu ngammi hruaitu leader kan chuak lo kan um lo. Cucu kan chambaunak a ka ruah. Cun nihin ni ah Chinland Council, Chinland Government kan dirhmi zawn zong ah CNF kan pale zong ka hmai tein CNF ka ṭanh bak zakhat ah zakhat kan dothlennak ah hin CNF lawng hi hriamtlai phu siseh law CNF tu ah hin nihin ni i CDF hruaitu mino cathiam thiam le mifim fim kan ngeihmi hna hi hi CNF ah hin i bungh tuah hna seh law hriamtlai phu phu khat pi hi a ṭhawngmi ser tuah zeitluk in dah Chin Revolution Army hi Chin Revolution phupi hi kan ṭhawn lai i Kawlram pumpi hi kan hninh ve lai timi khi saduh ka that ngai nain cutiang cu kan CNF lei zong in a ta kho lo i ka hei ti duhmi cu tuk in cu CNF ca khin chunmang saduhthah ka ngei ko. Asinain nihin ni ah hin Chinland Council, Chinland Government zong CNF nih hin an play deuh ko rua ti ka ruat. Rawl an lak ning mu thlapa pei in dah minung kan um lai ti bantuk kong zong ah CDF lei lungthin lak tampi um. Pakhat pahnihnak ah Chinland Army, Chinland Council tang ah ralkap one body kan ser lai kan ti ahcun CDF le CNA kha level khat nawn in kan um a hau. Raltuknak ah command and control pawl an tlaih si zong ah khan kan ralkap kan ṭhithruai hna ning kan zoh hna ning kha zeitin dah one body si ding ahcun structure kan thlak lai zeitin dah kan hruai hna lai timi kong ah khan a fiangmi lam hmuhsaktu route map kha kan ngeih khawh a hau ti ka ruah. I atu ahcun Chinland Council Army kan timi kha CNF CNA ta a lawh tikah mi tampi an um duh lo. Hi CNF CNA tu nih khin Chinland Council Chinland Government khi a control mi a lawh tikah midang caah an nuam lo ti bantuk hna kha a chuak. A si ka tinak si lo mu, a lo ka ti duhnak mu. Cucu rianṭuan kan thiam lo ruangah khin a si kho men. Biachim kan thiam lo ruang upa pakhat nih biachim kan thiam lo ruangah maw kan cawlcangh kan thiam lo ruangah maw asiloah kan rianṭuannak fiangfai tein mipi sinah kan langhter kho lo ruangah maw cu asilo amah Chinland Council lei Chinland Government lei zong ta CNF kha a hun tlai kho ding in le rian a hun ṭuanṭi kho ding in le mipi vialte le CNF lakar ah i theihthiam lonak a ummi kha hlei a hun donh kho i bia a hun ruah khotu hruaitu ṭha vuanci pawl Hluttaw kuzale pawl yung a phuihmu pawl Chinland Council le Chinland Government ah minung kan chambau deuh sual dara ti zong kha i check ṭhan kan hau rua ti khi ka ruat. I kha lai kap in khan ka cu approach tuah ka duh. Cu kha Chinland government tangah ralkap kan si cio hna lai tiah CB he CC he kan ti si ahcun kha Chinland government le Chinland Council kha CB lei zong nih CC lei zong nih zakhat ah zakhat a kan hruai kho ding an si kanmah nih kan ai-awh kan pengtlang zong in a za tiah kan thlahmi hna an si timi confident kanmah lei zong nih trust te i bochan ngamnak zumh ngamnak kha kan hmuh khawh a hau an rianṭuannak ah mu i kan bochan ngam hna kan zumh ngam hna ṭung lo ahcun kan zul ngam hna lai lo i kanmah chungah zumh lonak tam tuk um cia cang C, CB le CC kan i zum lo lawng si lo CC chung zong ah kan i zum lo khat le khat CB chung zong ah an zum dih ve lo Mindat le Falam zong an zum dih lo PDF le Mindat zong an zum dih kho lai lo. Cucu kanmah chung hmanh ah bia kan ruah tik timi hihi a ong min lo sual ahcun timi i taudelh cianak chun lungput kan ngeih hna cia tikah kha lungput lak ah ai thlek ciami chinchat pi vin fonh ding ah khan a fonh khotu body kha trustworthy taktak zumh awk a tlak taktak mi le bochan awk a tlak taktak mi an si a hau. Cucu langfiang tein transparency tein te kan hmuh khawh hna kan bochan khawh hna lo ahcun i khat lei ṭanh deuh phun Chinland Council upa hna nih kei cu CB le CC lakar zong ah hin tahchunhnak ah atu Mara ah raltuknak a chuak CB le CC lakar tiah CB lei nih cun fiang tein chim nang kan nih CC lei nih hin cun khatakhan kan hei cawl lem lo. Hi kong lio te hna ah hin kei cu Chinland Council upa te hna vunci te hna khi hi bantuk i pengtlang lakar buainak kong ahcun tlang aunak te hna ah khin pengtlang pakhat ṭan in fak tuk bia an chim ding si lo ka ti. Annih cu common ground tu kha a kawl i zeitin in dah hmunhma pakhat ta hi hna hi kan funtom khawh hna lai, kan remter khawh hna lai, kan miphun le kan miphun i thah hi a si khawh ṭung lo. Aho a palh, aho a thiam timi nakin kha rak tuah u zeidah nan cuhmi si, zeitin dah kan nan rem hna lai timi fale fale na chimh tikah a ṭapmi pa he a ngammi pa he an duhnak tinter khawh ding kha nu le pa rian a si bantukin kha dirhmun tu khan an dir i bia an chim awk si ti ka ruah. Annih hi an pal, annih hi an thiam ti phun nih anmah kan miphunpi aiawh in hruaitu ding ah kan thimmi hna upa tu nih bia an chim lengmang rih ahcun cu dirhmun in cun zeitindah